ሰላም ሰላም ውድ የዩቲዩብ ተከታዮች እንደምን አላችሁ? ዛሬ ይዤላችሁ የመጣሁት የአካውንቲንግ እንደ ፋይናንስ የ2015 የተፈተኑት ፈተናን ከነመልሳቸው ጥያቄዎችን ከነመልሳቸው ይዤላችሁ መጥቻለሁ እና ይሄ ቪዲዮ ለእናንተ ጠቃሚ ሆኖ ካገኛችሁት ሰብስክራይብ ሼር ማድረግ እንዳይረሳ እና ያልገባችሁ ነገር ካለ ደግሞ በኮሜንት ላይ ጻፉልኝ ያንን ለማብራራት ሞክራለሁኝ እና አሁን ዘንድሮ አምና ውጤት ያልሞላላችሁ ተማሪዎች ጥር 27 እንደሚፈተኑ ተነግሯል እና ከዚሁ ጥያቄ ላይ መልሰው ስለሚያወጡ ጥያቄዎቹን መስራት ግዴታ ይሆናል ለእናንተ ማለት ነው እና ከዚህ ጥያቄ ቢያንስ ወይ 5-6 ሊያወጡ ስለሚችሉ እናንተ ከይሄን ጥያቄ ብትሰሩ ተጠቃሚ ትሆናላችሁና ይሄን ቪዲዮ እዩት እላችኋለሁኝ እና ከ9ኛ ጥያቄ እንነሳ ምን ይላል 9ኛ ጥያቄ the main reason for the auditor to trace shipping document to pre-numbered sales invoice is to determine that a all goods ordered by customer were shipped, b shipments to customer were properly billed, c all pre-numbered sales invoice were recorded, d recorded sales invoice are not fictitious ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል ማለት ነው c all pre-numbered sales invoice were recorded የሚለው ለዚህ መልስ ይሆናል ማለት ነው እሺ ወደ ቀጣይ ጥያቄ እንሂድ ቀጣይ ጥያቄ 12ኛው ምን ይላል a corporation had net income of 50,000 in 2019 and 60,000 in 2020 excluding any income from its investment in B company. B company had net income of 30,000 in 2019 and 40,000 in 2020. On January 1, 2020, the corporation acquired all of outstanding common share of B company for a cash payment of 30,000. Assume that there was no acquisition differential on this business combination. What net income would a corporation report for 2020 in its comparative consolidated financial statement at the end of 2020? ስለዚህ እዚህ ጋር a corporation በ2019 net income 5,000 ብር ነው ብሎ ሰጥቶናል በ2020 ደግሞ net income 60,000 ብር ነው አለን ከዛ እዚህ ጋር ደግሞ B ካምፓኒ በ2019 30,000 ብር ኔት ኢንካም አለው ከዛ በ2020 ደግሞ 40,000 ብር ኔት ኢንካም አለው ስለዚህ on January 2020 a corporation acquired all of the outstanding common share of B company for a cash payment of 300,000 assume that there was no acquisition differential on this business combination. What net income would a corporation report for 2020 in its comparative consolidated financial statement at the end of 2020? ስለዚህ የ2020 የኮርፖሬሽን ሪፖርት ያደረገው በፋይናንሻል ስቴትመንቱ ላይ ስንት ነው የሚለው እና አሁን ይሄን በሶሉሽን መልክ ማየት እንችላለን መጀመሪያ ላይ ምን ተሰጥቶናል ኔት ኢንካም ኦፍ ኮርፖሬሽን ኤ በ2019 50,000 ብር ተሰጥቶናል ከዛ ደግሞ የ2020 ኔት ኢንካም ኦፍ ኮርፖሬሽን ኤ አሁንም ስንት አለን 60,000 ብር ነው ከዛ ኔት ኢንካም ኦፍ ካምፓኒ ቢ ኢን 2019 በ2019 ደግሞ ስንት 30,000 ብር ነው ብሎናል ስለዚህ ከዛ ደግሞ የ2020 ኔት ኢንካም ኦፍ ካምፓኒ ቢ 40,000 ብር ነው ስለዚህ እዚህ ጋር የተጠየቀው ምንድነው what is the net income would a corporation report for 2020 in its comparative consolidated financial
statement at the end of 2020 ስለዚህ 2020 ፋይናንሻል ሪፖርት ነው የተጠየቅነው ስለዚህ ምን እንላለን እዚህ ጋር consolidate net income in 2020 is equal to a corporation net income in 2020 የ2020 ማለት ነው እዚህ 2022 ነው ያልኩት የ2020 ሲደመር ቢ ካምፓኒ ኔት ኢንካም ኢን 2020 ይሄ 2022 ያልኩት በስተት ነው 2020 በሉልኝ እዚህ ጋር ይሄንኛው ነው ስለዚህ ኮንሶሊዴት ኔት ኢንካም ኢን 2020 is equal to a corporation net income in 2020 plus B company net income in 2020 ስለዚህ ይሄ እዚህ ጋር 2022 ያልኩት 2020 ነው እዚህ ጋር 2020 ነው ማለት ያለበት ስለዚህ a corporation net income in 2020 በ2020 ስንት ነው በ2020 60,000 ብር ነው የኮርፖሬሽን ማለት ነው እሺ እዚህ ጋር የኮርፖሬሽን ኔት ኢንካም ኢን 2020 ስንት ነው 60,000 ብር ነው ከዛ ደግሞ ቢ ካምፓኒ ኔት ኢንካም ኢን 2020 በ2020 ስንት ነው የቢ ካምፓኒ የ2020 40,000 ብር ነው ስለዚህ ምን እንላለን 60,000 ሲደመር 40,000 ስናደርግ 100,000 ብር ይመጣል ማለት ነው ስለዚህ መልሱ ምን ይሆናል የ12ኛ ቢ ይሆናል ማለት ነው ወደ ምርጫው ሄደን ነው 100,000 ብር ይሆናል ነው መልሱ ይሄ ምን ይላል ብር 40,000 ብር ቢ ላይ ደግሞ 100,000 ብር ሲ ላይ ደግሞ 80,000 ዲ ላይ ደግሞ 60,000 ብር ስለዚህ መልሳችን ምን ይሆናል ቢ 100,000 ብር ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ መልሳችን ቢ ነው የ12ኛ ወደ ቀጣይ ጥያቄ ስንሄድ 13ኛ ጥያቄ ምን ይላል South Ltd uses allowance method of accounting for uncollectible South Ltd uses allowance method of accounting for uncollectible analysis of long outstanding balance of per 500,000 expected from customer Z reveal the amount will not be collected because of disappearance of the customer following bankruptcy the correct journal entry is ምንድነው ይሄ ሳውዝ ኤልቲዲ የሚባለው ካምፓኒ የሚጠቀመው አላዋንስ ሜተድ ኦፍ አካውንቲንግ አንኮሌክተብል የሚለው ሜተድ ይጠቀማል ስለዚህ ለዜድ የሚባል ከስተመሩ 500,000 ብር የሆነ በብድር ዕቃ ሰጥቶታል ስለዚህ ያ ደንበኛ ደግሞ የ500,000 ብር የተቀበለው ዜድ የሚባለው ደንበኛው ስለጠፋ ምን ይሆናል ነው ባንክራፕሲ ገጥሞታል ኪሳራ ገጥሞታል ስለዚህ ምን ብለን ነው ጆርናል ኢንትሪውን መጨረሻ ያመታችን መጨረሻ ወይንም የተባለበት ጊዜ ሲደርስ ይመልሳል ብለን የገመትንበት ጊዜ ሲደርስ ምን ብለን ነው በዚህ ጋር ጆርናል ኢንትሪ የምንሰራው ነው ስለዚህ መጀመሪያ 500,000 ብር ባወደረው ጊዜ ምን ብለን እንላለን አካውንት ሪሲቨብሉ በዴቢት ሳይድ ይጨምራል ከዛ ደግሞ አሁንም በክሬዲት ሳይድ ምን አለን ሴልሳችን ይጨምራል ብለን እንወስዳለን ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ደንበኛ ዜድ የሚባለው ደንበኛ ብሩን ሳይመልስ ጠፍቷል ስለዚህ ምን ብለን እንላለን ኤ ዴቢት በዴቢት ኤክስፔንስ እንደ ክሬዲት አላዋንስ ፎር አንኮሌክተብል ባይ ብር 500,000 ቢ ዴቢት አላዋንስ ፎር uncollectible and credit account receivable by 500,000 C debit by debit expense and credit account receivable by 500,000 D debit allowance for uncollectible and credit by debit expense by 500,000 ስለዚህ ምን እንላለን የዚህ መልስ ቢ ይሆናል debit allowance for uncollectible and credit account receivable by 500,000 በፊት መጀመሪያ በሰጠው ጊዜ ምን ብሎ ነበር ዴቢት ስለዚህ ያን ብር ስላላገኘ ደንበኛው ስለጠፋ ዴቢት ያለው ምን ብሎ ይዟል እዚህ ጋር ክሬዲት አካውንት ሪሲቨብል ያለ ዴቢት ያለው ወደ ክሬዲት ይቀይረዋል ማለት ነው ስለዚህ መልሳችን ቢ ዴቢት አላውንስ ፎር አንኮሌክተብል ኤንድ ክሬዲት አካውንት ሪሲቨብል ባይ 500,000 የሚለው ይሆናል ማለት 13ኛ ቢ ይሆናል መልሳችን
እሺ 15ኛ ምን ይላል? assume that two company wishes to engage in a business combination involving a share exchange. Once the share exchange is consummated, each shareholders group will have an equal number of voting shares. Which of the following statement best describe the course of action that must be taken under the circumstance ይላል። ስለዚህ ምን ይላል? the bond of director of both company must enter into discussion to agree on which party will be the acquirer. ይሄ አይሆንም ኤ። እሺ ቢ ምን ይላል? no acquirer can be identified since no shareholder group has majority voting control, so the share exchange must be annulled. A B አይሆንም። ሲ ደግሞ other factor must be examined to determine which shareholder group is more dominated. ስለዚህ ሲ መልሳችን ይሆናል። ዲም ብናይ the company with the largest net asset or at fair market value is deemed to the acquirer. ስለዚህ የዚህ መልሳችን ምንድነው የሚሆነው? ሲ other factor must be examined to determine which shareholder group is more dominant የሚለው ይሆናል ማለት ነው። መልሳችን ሲ ነው። እሺ 17ኛን ብናይ which one of the following would tend to favor a low dividend payout? Which of the following would tend to favor a low dividend payout? A. Elimination of tax deferral on capital gains. B. Investor desire for a high dividend yield. C. High tax rate on capital gain than on dividend income. D. High flotation cost for equity issues. ስለዚህ የዚህ መልስ ምንድነው የሚሆነው? higher tax rate on capital gain than on dividend income. ስለዚህ መልሳችን 17ኛ ሲ ይሆናል ማለት ነው። እሺ 20ኛ ጥያቄ if entity IQ had a plantation forest that is likely to be harvested and sold in 30 years, in which way should the income be accounted for? A. Income should be measured annually and report using a fair value that recognizes and measure biological growth. B. The plantation forest should be valued every 5 years and the increase in value should be shown in the statement of recognized gain and loss. C. No income should be reported until first harvest and sales in 30 years. D. The eventual sales proceeds should be estimated and matched to the profit and the loss account over the 30-year period. ስለዚህ የዚህ መልስ ምንድነው የሚሆነው? A. Income should be measured annually and report using a fair value that recognize and measure biological growth የሚለው ይሆናል ማለት 20ኛ መልሳችን A ይሆናል። 21ኛ ምን ይላል? which of the following is common characteristics of all financial market? Which of the following is the common characteristics of all financial market? A. It allows common stock to be traded. B. It allows loans to be made. C. It channels fund from lender saver to borrower spender. D. It determines the level of interest. ስለዚህ የዚህ መልሳችን ምን ይሆናል? C. It channels fund from lender saver to borrower spender የሚለው ይሆናል ማለት ነው። መልሳችን C ይሆናል። እሺ 22ኛ ጥያቄ ምን ይላል? You want to go USA 5 years from now for your
MSc degree, and then you can save birr 3,100 per year, beginning 1 year from today. You plan to deposit the fund in one of the commercial banks that you think will pay out 8.5 interest per year. Under this condition, how much would you have just after you make 5 years fixed deposit 5 years from now? ስለዚህ የሆነ ሰው አለ ለምሳሌ ኤክስ የሚባል ሰው አለ። ስለዚህ አሜሪካ ማስተር ዲግሪውን ሊማር ሄዷል እና ከጀመረበት አመት ለ5 አመት ቆጥቧል። በየአመቱ የሚቆጥበው ደግሞ ስንት ነው? 3100 ብር ነው። ስለዚህ ከገባበት ጀምሮ ማለት ነው። ከዛ ደግሞ ወለዱ ደግሞ በየአመቱ የሚወልደው 8.5 ነው ብሎናል። ከዛን ከጀመረበት እስከ 5 አመት ድረስ ቆጥቧል። ከዛን 5ኛው አመት መጨረሻ ላይ ስንት ብር ያገኛል? በየአመቱ 3100 ብር በቆጠበው ብር ላይ ነው የሚለን። ስለዚህ የዚህኛው ሶሉሽን መልሱ ዲ 18369 የሚለው ይሆናል። እሱ ደግሞ እንዴት እንደመጣ በሶሉሽን ማየት እንችላለን። እሺ እዚህ ጋር ምን አለን? ፓር ቫልዩ ወይንም ፕሬዘንት ቫልዩ ምንለው ስንት ነው? 3100 ብር ነው። መጀመሪያ በየአመቱ የሚቆጥበው ብር ስንት ነው? 3500 ብር ነው ብሎናል። ስለዚህ ደግሞ ለስንት አመት ነው የቆጠበው? ለ5 አመት t = 5 years ይሆናል። ስለዚህ ኢንተረስት ሬት ወይንም አራችን 8.5 ነች ማለት ነው። ስለዚህ ፊቸር ቫልዩ ወይንም 5 አመት ከቆጠበው በኋላ መጨረሻ የሚያገኘው ብር ስንት ነው ብሎ ይጠይቀን። ስለዚህ መጀመሪያ ምን አለ? ፕሬዘንት ቫልዩ መጀመሪያ በየአመቱ የሚቆጥበው ስንት ነው? 3100 ብር ነው። ከዛ ደግሞ ለስንት አመት? ለ5 አመት ቆጥቧል። ከዛም በየአመቱ የሚወልደው ወለዱ ደግሞ ስንት ብር ነው? ስንት ፐርሰንት ነው? በየ8.5% ወለዳለው ማለት ነው። ይሄን ደግሞ ስንቀይረው 0.085 ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ሪኳየርመንታችን ምንድነው? ፊቸር ቫልዩ ወይንም መጨረሻ 5 አመት ከሞላ በኋላ የሚያገኘውን ብር ስንት ነው ብሎን የጠየቀን። ስለዚህ ምን እንላለን? ፊቸር ቫልዩ = ፕሬዘንት ቫልዩ ብራኬት እዚህ ጋር እንከፍትና አሁን ብራኬት እዚህ ጋር ከፍተን 1 ሲደመር ኢንተረስት ሬት ከዛ እዚህ ጋር ብራኬት ዘግተን እዚህ ጋር ቲ እንላለን ወይንም ለስንት አመት ነው የቆጠበው የሚለው ማለት ነው። ቲ ሲቀነስ 1 ከዛ ብራኬት ዘግተን እዚህ ጋር ኦቨር እንልና ኢንተረስት ሬቱ ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር ፕሬዘንት ቫልዩአችን ስንት ነው? ፕሬዘንት ቫልዩ 3100 ማለት ነው። 3100 እንላለን። ከዛ እዚህ ጋር ብራኬት እንከፍትና 1 ሲደመር ኢንተረስት ሬታችን ወይንም አራችን ስንት ነው ብለናል? እዚህ ጋር 0.085 ብለናል። ስለዚህ 1 ሲደመር 0.085 እንላለን። ከዛ እዚህ ጋር ብራኬት እንዘጋና ለስንት አመት ነው የቆጠበው ወይንም እቺ ቲዋ ማለት ነው ለ5 አመት ስለቆጠበ t = 5 years እዚህ ጋር the power of 5 እንላለን ሲቀነስ 1 እንላለን ማለት ነው። ከዛ እዚህ ጋር ሲካፈል ደግሞ ኢንተረስት ሬት አለች። ኢንተረስት ሬቱ ደግሞ ስንት ነው? ኢንተረስት ሬቱ 0.085 ነው። ስለዚህ 0.085 እንላለን ማለት ነው። እሺ እዚህ ጋር መጀመሪያ ብራኬት ውስጥ ያሉትን መጨረስ ስላለብን መጀመሪያ ብራኬት ውስጥ ያሉት መስራት አለብን። ስለዚህ 1 ሲደመር 0.085 ስናደርግ 1.085 ይሆናል። ከዛ the power of 5 እንላለን ማለት ነው። ከዛ ሲቀነስ እዚህ ጋር አንድ አላችን ይሄው እዚህ ጋርም ሲቀነስ አንድ እንላለን ሲካፈል 0.085 እንላለን ማለት ነው እዚህ ጋር። ስለዚህ አሁንም እዚህ ጋር ብራኬት ውስጥ ያሉትን መጨረስ አለብን። ብራኬት ውስጥ ያሉትን መጨረስ ስላለብን ከዛ 1.085 the power of 5 ስናደርግ ደግሞ 1.5037 ይመጣል ማለት ነው። ከዛ ሲቀነስ 1 እንላለን። እሺ ሲካፈል 0.085 እንላለን። ከዛ እዚህ ጋር 3100 ከዛ ብራኬት ውስጥ ምን እንላለን? ይሄንን 1.5037 ሲቀነስ 1 ስናደርግ ስንት ይመጣልናል? 0.5037
0.3037 ይመጣልናል ማለት ነው። ስለዚህ 3100 ሲባዛ በ0.5037 ሲካፈል ለ0.085 እናደርጋለን ማለት ነው። ከዛን ይሄን ሁለቱ ስናካፍል 0.5037 ለ0.085 ስናካፍል ስንት ይመጣልናል? 0.5037 ሲካፈል ለ0.085 ስናደርግ 5.9254 ይመጣልናል ማለት ነው። ስለዚህ 3100 ሲባዛ በ5.9254 ስናደርግ ፊቸር ቫልዩ 18369 ብር ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? 22ኛ መልስ ዲ ይሆናል ማለት ነው። እስቲ ምርጫው ላይ ሄደን እናያለን። ስንት ነው ፊቸር ቫልዩ ይመጣል? 18369 ብር መጥቶልናል። ስለዚህ ኤ ምን ይላል? 19287፣ ቢ ደግሞ ምን ይላል? 21264 ብር፣ ሲ ምን ይላል? 20251 ብር፣ ዲ ምን ይላል? 18369 ብር። ስለዚህ መልሳችን 22ኛ ዲ ይሆናል ማለት ነው። እሺ 23ኛ ምን ይላል? 23ኛ which of the following account typically would be used by an agency fund? Which of the following accounts typically would be used by an agency fund? A. Revenue, B. Bond payable, C. Cash, D. Not receivable። ስለዚህ መልሳችን ሲ የ23ኛ መልስ ሲ ካሽ የሚለው ይሆናል ማለት ነው። እሺ 24ኛ ጥያቄ ምን ይላል? which one of the following is the theory that a firm should borrow up to the point where the additional tax benefit from an extra dollar of debit equal the additional cost associated with financial distress from that additional debit? A. M and M proportion to with tax. B. Static theory of capital structure. C. M and M proposition to without tax. D. M and M proportion 1 with tax። ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? ቢ static theory of capital structure የሚለው ይሆናል ማለት ነው። ቢ 25 in a multi-product factory that operate at full capacity decision must be made about what product to emphasize in making decision. Product should be ranked based on A. contribution margin per unit of constraining resource, B. selling price per unit, D. contribution margin per unit, D. unit sales volume። ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? A. contribution margin per unit of the constraining resource የሚለው ይሆናል ማለት ነው። A question number 26 the risk structure of interest rate. The risk structure of interest rate is A. the relationship among interest rate of different bond with the same maturity, B. the relationship among interest rate of bond with different maturity, C. the relationship among the term to maturity of different bonds, D. the structure of how interest rate move over time። ስለዚህ የዚህ መልስ A. the relationship among interest rate of different bond with the same maturity የሚለው ይሆናል ማለት ነው። A
27ኛ ጥያቄ which of the following ethical principle requires the auditor to be honest and straightforward in all professional and business relationship? Which of the following ethical principle requires that auditor to be honest and straightforward in all professional and business relationship? A. Integrity. B. Professional behavior. C. Professional competency and due care. D. Objectivity. ስለዚህ የዚህ መልስ ኢንቴግሪቲ የሚለው ይሆናል ማለት ነው። 27ኛ ኤ። Question number 28. Which of the following is not the duty of board of director of a share company? Which of the following is not the duty of the board of director of a share company? A. Controlling the day-to-day activity of the operation. B. Authorizing contract and setting executive salaries. C. Declaration of dividend. D. Arranging major loan with banks. ስለዚህ the not duty of the board of director of a share company ያልሆነው የቱ ነው? A. Controlling the day-to-day activity of the operation የሚለው A ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ Question number 29. An entity imported machinery to install in its new factory premises before year end. However, due to circumstance beyond its control, the machinery was delayed by a few months but reached the factory premises before year end. While this was happening, the entity learned from the bank that it was being charged interest on the loan it had taken to fund the cost of the machinery. What the proper treatment of price and interest rate? A. Interest rate may be capitalized but price should be expensed. B. Both expense should be expensed. C. Freight charge should be capitalized but interest cannot be capitalized under this circumstance. D. Both expense should be capitalized. ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? C. Freight charge should be capitalized but interest cannot be under this circumstance የሚለው ይሆናል ማለት ነው። Question number 30. Which of the following is considered as one of the basic question of corporate finance? A. How much inventory should be? Which of the following is not considered as one of the basic question of a corporate finance? A. How much inventory should the firm sell in a period? B. How can the firm raise cash for required capital expenditure? B. What long-lived asset should the firm invest in? D. How should the short-term operating cash flow be managed? ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? A. How much inventory should the firm sells in a period የሚለው ይሆናል ማለት ነው። As a general rule, debit service expenditure in a debit service fund are recognized. As a general rule, debit service expenditure in a debit service fund are recognized. A. When the debit service payment due. B. When resources to be used for the repayment are made available to a debit service fund. C. In accordance with the requirement of original bond order that
specific the basis of expenditure recognition. D. When due for principal repayment but on an accrual for accrual base for interest. ስለዚህ የዚህ መልስ ኤ ነው የሚሆነው when the debit service payment is due የሚለው ይሆናል ማለት ነው። Question number 32. Which of the following is false in connection to job order costing system? A. Work in process is credited for the transfer of complete item to finished good inventory. B. Finished good is debit for good complete and sold during the period. C. In a normal costing method, work in process is debit factory overhead applied. D. Finished good is credited for cost of good shipped to customer. ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? Finished good is debit for good complete and sold during the period የሚለው ይሆናል ማለት ነው። Question number 33. The use of statistical sampling techniques enable the auditor to A. Eliminate the need for judgmental decision. B. Quantifying sampling risk. C. Select a perfectly representative sample. D. Be more subjective in evaluation of sample results. ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? B. Quantifying sampling risk የሚለው ይሆናል ማለት ነው። Question number 36. Which of the following is not a reason the retailer inventory method is used widely? Which of the following is not a reason the retail inventory method is used widely? A. To defer income tax liability. B. As a control measure in determining inventory shortage. C. To permit computation of net income without a physical count of inventory. D. For insurance information. ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? To defer ሪዝኑ ያልሆነው to defer income tax liability የሚለው A ይሆናል ማለት ነው። Question number 38. Cost volume profit analysis assume all of cost volume profit analysis assume all of the following except cost volume profit analysis assume all of the following except A. Total variable cost remains the same over the relevant range. B. All costs are variable or fixed. B ምን ይላል? All costs are variable or fixed. C. Total fixed cost remains the same over the relevant range. D. Unit manufactured equal unit sold. Unit manufactured equal unit sold. ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? A. Total variable remains the same over the relevant range የሚለው ይሆናል ማለት ነው የዚህ መልስ። እሺ 39ኛ አስቴር is an employee in one of the government organization in Ethiopia. Her monthly salary is ብር 4000 ብር. During ጥር 2015 she worked on public holiday for 10 hours. She has a position allowance of ብር 1000. Aster is a member of the Saving and Credit Association of the organization in which she works and decides to save 10% of her salary. She is expected to work
116 hours per month and she works accordingly. What is the overtime relate to አስቴር ፔመንት? ስለዚህ አስቴር በኢትዮጵያ አስቴር በኢትዮጵያ የሚተዳደር ከዛ የሆነ ድርጅት ውስጥ ተቀጥራ ትሰራለች እና የወር ደሞዟ ደግሞ 4000 ብር ነው። የወር ደሞዟ 4000 ብር ነው። ስለዚህ ከዛም በፓብሊክ ሆሊዴይ ለ10 ሰዓት ኦቨርታይም ሰርታለች። ከዛ ደግሞ አላዋንስ 1000 ብር አላት ነው። አስቴር አሁንም የሴቪንግ እና የክሬዲት አሶሲዬሽን አባል ናት። ከዛ ደግሞ ለዚህ ለክሬዲት እና ለሴቪንግ አሶሲዬሽኑ 10%ን ከደሞዟ ላይ ትቆርጣለች። ከዛ ደግሞ በወር ውስጥ ስንት ሰዓት ነው የምትሰራው? 160 ሰዓት። ስለዚህ አስቴር ኦቨርታይም ስንት ብር ነው የሚከፈላት ነው የሚለን። እሺ ይሄንን በሶሉሽን መልክ ማየት እንችላለን ማለት ነው። እሺ የወር ደሞዟ ስንት ነው? መንዝሊ ሳላሪ 4000 ብር ነው። ከዛ ወርክ ሃወር ፐር መንዝ 160 ሰዓት ነው የምትሰራው። ኦቨርታይም ወርክድ በፓብሊክ ዴይ ስንት ነው? 10 ሰዓት ሰርታለች ማለት ነው። ስለዚህ ኦቨርታይም ሬቷ ስንት ነው? በፓብሊክ ዴይ የምትሰራ ከሆነ በየሰዓቷ 2.5 ይባዛል ማለት ነው። ስለዚህ because አስቴር is worked on public holiday ስለሰራይ በ2.5 ይባዛል ማለት ነው። እሺ ኦቨርታይም ፔመንቷን ለመፈለግ ምን እንላለን? ኦርዲናሪ ሃወር ሬት ሲባዛ ኦቨርታይም ወርክድ ሲባዛ ኦቨርታይም ሬት እናበዛለን ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር ኦርዲናሪ ሃወር ሬት ሲባዛ ኦቨርታይም ወርክድ ሲባዛ ኦቨርታይም ሬቱ ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር ኦርዲናሪ ሃወር ሬት ስላሌለ መጀመሪያ ኦርዲናሪ ሃወር ሬት መፈለግ ግዴታ ነው። ስለዚህ ኦርዲናሪ ሃወር ሬቱ ምን ማለት ነው? ሳላሪ ፐር መንዝ ሲካፈል ወርክድ ሃወር ፐር መንዝ። ስለዚህ ደሞዟ ስንት ነው? መንዝሊ ሳላሪው 4000 ብር ነው። ከዛ ደግሞ በወር ስንት ሰዓት ነው የምትሰራው? 160 ሰዓት ማለት ነው። ስለዚህ 4000 ሲካፈል ለ160 ስናደርግ 25 ይመጣልናል ማለት ነው። ስለዚህ ኦርዲናሪ ሃወር ሬታችን 25 መጣ። ከዛ እዚህ ጋር ኦርዲናሪ ሃወር ሬቱ 25 አለን። ኦቨርታይም ደግሞ ስንት ነው? እዚህ ጋር 10 ሰዓት አለን። ኦቨርታይም ሬታ ስንት ነው? 2.5 አለ። አሁን ማባዛት እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ ኦርዲናሪ ሃወር ሬቱ እዚህ ጋር 25 መጥቶልናል። 25 ሲባዛ ኦቨርታይም ወርክድ የሰራችው ደግሞ ስንት ነው? ኦቨርታይም ወርክድ የሰራችበት 10 ሰዓት ነው። ሲባዛ በ10 እንላለን። ከዛ ኦቨርታይም ሬቷ በፓብሊክ ሆሊዴይ ስለሰራይ በስንት ይባዛ ብለናል? በ2.5 ይባዛል ማለት ነው። ስለዚህ 25 ሲባዛ 25 ሲባዛ በ10 ስናደርግ 250 ይመጣልና ሲባዛ በ2.5 ስናደርግ ስንት ይመጣልናል? 625 ይመጣልናል ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ዲ 625 ብር ነው ኦቨርታይም የሚከፈላት ማለት ነው። ስለዚህ 39ኛ ምርጫው ምን ይላል? ኤ 950 ቢ 781.25 ሲ 500 ዲ 625 ይላል። ስለዚህ መልሱ 625 ዲ ይሆናል ማለት ነው። እሺ 43ኛ ጥያቄ ይላል which of the following is false about auditing? A. It involves the task of recording business transaction. B. It involves the task evaluation of evidence. B. It involves checking the information with established criteria. D. It involves communicating result to users. ስለዚህ የዚህ መልስ A. It involves the task of recording business transaction የሚለው ይሆናል ማለት ነው። ቀጣይ ጥያቄ question number 44 which of the following should not be included in the physical inventory of a company? A. Result in transit bought from another company with FOB ship.
shipping point term. Being good held on consignment from another company. C good shipped on consignment to another company. ስለዚህ ይሄ ዲ good in process። ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? B good held on consignment from another company የሚለው ይሆናል B ማለት ነው። Question number 47. The main purpose of accounting is to provide financial information to users. B to accumulate and determine cost. C to prove the equality of debit and credit. D to record and post transaction። ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? A to provide financial information to users የሚለው A ይሆናል ማለት ነው። Question number 48. When searching for an recurring liability at year end, the focus on the auditor will be on checking A cash received from related parties recorded before year end. B creditor whose accounts appear on subsidiary trial balance of account payable. C cash payment recorded after the balance sheet date. D invoice for goods purchased after year end። ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? D invoice for good purchase after year end የሚለው ይሆናል ማለት ነው። Question number 49. According to the ISAB framework, the two criteria required for incorporation item into the income statement or statement of financial position are that A it satisfies the criteria of capital maintenance. B it meets the requirement of comparability and consistency. C it meets the definition of an element and can be measured reliably. D it meets the definition of relevance and feasible representation። ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? C it meets the definition of an element and can be measured reliably የሚለው C ይሆናል ማለት ነው። Question number 50. If accrued utility expense 5,000 is not recorded, which of the following is correct? A expense will be overstated. B liability will be overstated. C owner equity. B will understated. D net income will be understated። ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? liability will be understated ይሆናል ማለት ነው። Question number 52. Which of the following intangible asset could not be sold by if a business to raise needed cash for a capital project? A copyright. B trade name. C patent. D goodwill። ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? D goodwill ይሆናል ማለት ነው። Question number 53. Bonds that are sold in a foreign country and are denominated in the country currency in which they are sold are known as A country bond. B foreign bond. C equity bond. D euro bond። ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? B foreign bond ይሆናል ማለት ነው። Question number 54. For a typical firm
for a typical firm, which of the following statement is correct? All rates are after tax and assume that the firm operates at its target capital structure. Note RES cost of new equity while RES is cost of retained earnings. A. RES greater than RE greater than RD greater than WACC. B. WACC greater than RD greater than RS greater than RE. C. RE greater than RS greater than WACC greater than RD. D. RD greater than RE greater than RS greater than WACC. ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? ቢ WACC greater than RD greater than RS greater than RE የሚለው ቢ ይሆናል ማለት ነው። Next question number 57. Which of the following statement is false regarding the definition of a fund? A fund is an accounting entity that is used for 1 year only, and each year a new set of fund must be established. B. A fund is a fiscal entity used to account for a subset of an organization resource that is to be used for a specific purpose. C. A fund has self-encompassing, self-balancing accounting equation. D. A fund is an accounting entity for which financial statement can be prepared. ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? A financial is an accounting entity that used for 1 year only, and each year a new set of fund must be established የሚለው A ይሆናል ማለት ነው። Okay, question number 61. Which of the following is not a functional financial system? A. Which of the following is not a functional financial system? A. Investment function. B. Risk elimination function. B. Payment function. D. Saving function. ስለዚህ የፋይናንሻል ፋንክሽን ሲስተም ያልሆነው A ኢንቨስትመንት ፋንክሽን ነው ማለት ነው። ስለዚህ የዚህ መልሱ ምንድነው? A ኢንቨስትመንት ፋንክሽን ይሆናል። Question number 62. The fair value of an asset at initial recognition is the price paid to acquire the asset. B. The book value of the asset acquired. C. The price paid to transfer or sell the asset. D. The price paid to acquire the asset less transaction cost. ስለዚህ የዚህ መልስ ምንድነው የሚሆነው? A. The price paid to acquire the asset የሚለው A ይሆናል ማለት ነው። Question number 63. If the joint arrangement is not structured through a separate vehicle, the arrangement is classified as A. Joint venture. B. Joint vehicle. C. Joint structure. D. Joint operation. ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? D. Joint operation የሚለው ይሆናል ማለት ነው። Question number 64. Which of the following financial intermediaries is not a depository institution? A. A finance company. B. A saving and loan association. C. Commercial bank. D. Credit union. ስለዚህ not depository institution ያልሆነው የት ነው? A financial company, a finance company ማለት ነው። Question number 66. Which of the following statement is false about the task involved in accounting system installation and revision? A. Problem on existing system are identified on the system analysis stage rather than system design
state. B, data need should be identified at system analysis stage. C, new system should be designed based on feedback from implementation stage. D, in both system installation and revising existing system unless it should be precede system design. ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? C, new system should be designed based on feedback from system implementation stage የሚለው ይሆናል ማለት ነው። Question number 67. The task base of an asset is the amount which attributable to that asset for tax purpose. If the task base of an asset is less than its carrying amount, this is an evidence of a deductible temporary difference, B, a taxable permanent difference, C, a taxable temporary difference, D, a taxable permanent difference. የዚህ መልስ ምን ይሆናል? C, a taxable temporary difference የሚለው ይሆናል ማለት ነው። Question 72. Auditor basically accumulate evidence to A, reach a conclusion about the fairness of the financial statement. B, defend themselves in the event of court case. C, satisfy the requirement of code of ethical conduct. D, determine if the financial statements are correct. ስለዚህ የዚህ መልስ ምንድነው የሚሆነው? reach a conclusion about the fairness of the financial statement የሚለው A ይሆናል ማለት ነው። 72. Question 75. Which of the following is not the role played by National Bank of Ethiopia in the Ethiopia financial system? A, National Bank of Ethiopia provide insurance to help ensure the soundness of financial intermediaries. B, regular on-site examination to monitor whether the institution is complying with capital requirement and restriction on asset holding. C, permit money. D, National Bank of Ethiopia restrict those who can set up a financial intermediary. ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? A, National Bank of Ethiopia provide insurance to help ensure the soundness of financial intermediary የሚለው ይሆናል ማለት ነው። Question number 77. Which of the following is false about cost allocation method? Which of the following is false about cost allocation method? A, the dual rate method provide better information for making a decision. B, the single rate method aggregate fixed and variable cost and allocate them to objects using a single allocation base and rates. C, the dual rate method group cost into separate vehicle cost and fixed cost pool and use straight cost. C, allocation base and rates. D, the single rate method is relatively simple to apply. ስለዚህ የዚህ መልስ ምንድነው የሚሆነው? C, the dual rate method group cost into separate vehicle cost and fixed cost pool and the use of a single cost allocation base and rates የሚለው C ይሆናል ማለት ነው። Question number 78. Question number 78. If business are governed by the marketplace, government are governed by A, state constitution, B, budgets, C, legislative bodies,
ዲ ታክስ። ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? ቢ ባጀት የሚለው ይሆናል ማለት ነው። Okay, question number 92. Joint control exists where the decision in area essential to the goal of the joint arrangement do not require the consent of the parties. B. One party alone has power to control the strategic operation decision of the joint arrangement. C. No single party is in a position to control the activity unilaterally. D. No one party may be appointed as the manager of the joint arrangement. ስለዚህ የዚህ መልስ ምን ይሆናል? የዚህ መልስ C. No single party is in a position to control the activity unilaterally የሚለው C ይሆናል ማለት ነው።